Tugume muri ambiance. Ngaha bakabahereza kwanza ama certificat abateguye runo rubanza. Aba artiste bose baba bari ngaha bashike babakire, babahereze n'ama certificat. Twamenyesha abari ngaha haciye imyaka 20 Farious asaba lift aho yarimbiriye muri karaoke. Narabibonye muri 2004 2005. Batubwiye yuko bashika ngaha mukabahereza ama certificat yabo abariko barahiganwa bose bashoboye gushika aha, imbere yuko duhava tusha tuvuga batatu ba mbere. Mugabo abari ngaha ntibegere perezida wa jury ngo have batrisha, effet ya surprise, c'est très important. Ndacungerewe neza. Ego Masterende gera hano, ego atubwire ingene bikurikirana. Masterende niwe stage manager ari muri organisation, adusigurire ingene bigenda. Yesu ashimwe cyane, mweze neza, mukomere amashyi bano bantu bakoze bino bintu by'amateka cyane, ni iby'amateka. Namwe mukomere andi mashyi cyane, n'uwa mbere mu kanya turamuha ayandi, reka tuyamubikire. Nk'uko Kisa bivuze, navuga ko muri kano kanya ubutegura urageze, abantu murabona ko aho tugeze atari aho gutuma umwana. Twashaka rero muri kano kanya ko hariho ama certificat yateguriwe abaririmbyi 10, kuko twavuze ati muri Superbat nta rumwe ataha nk'uwuragirira waragiriye inarume. Navuga ko bose uko ari 10 bashyize muri grande finale bafise ibahasha batahana. Mukomere amashyi Superbat, ibyo ntibigere bibaho, nta higanwa na rimwe umuntu atsinda ahembwa, kwanza nta n'uwatsinzwe, mugabo n'uwarushijwe arahembwa. Hano rero bose barahembwa. Tuvuga ko rero abafite ama certificat begere kugira ngo bahamagare abaririmbyi 10 baje kuvugwa gushika ku wa kane. Abari hano baraza kudufasha kuza murasoma kugira ngo uri hano aca ashika hano ahabwe certificat yiwe. Reka rero nibahasha ivyibushe si vya bindi twatwana bose ko ari 7 10 bose barafise ibahasha, ngira ngo muce muhamagara ko kuri bakurikirana bashike hano imbere yuko batatu ba mbere n'uwa mbere yatwaye muduga tumumenye, sivyo? Ayandi mashyi kuri Superbat Burundi. Merci, murakoze cyane. Perezida arahamagara, hanyuma mu iteka ryanyu uwonza gusaba yuko aza kudufasha gutanga aze kudufasha, nta kibazo. Sinzi ko perezida yatubwira uwa mbere ari ngaha, hanyuma censaba umukozi w'Imana Apotre Jean Paul Manirakiza ko yokwegera hano akadufasha gutanga certificat y'uyu nyakubahwa perezida wa jury agira avuge. Duhere ko twahereye ko mu kuvuga YM Music ku ndirimbo Umutima. Banyaruke baze barabanguka. Merci beaucoup. Umukomera amashyi ariko arashika, hanyuma abadahari baserukiye abaririmbyi nabo nyene baze baraza guserukira abo baririmbyi babo kugira ntihagire ugenda atabase certificat yiwe. Merci beaucoup. Twagira dusabe rero nyakubahwa umuyobozi wa radio na televiziyo vy'igihugu aze kudufasha gutanga certificat y'umuririmbyi akurikira. Mumukomera amashyi menshi, directeur general ariko arashika. Ku ndirimbo Hozana cyangwa wamuserukiye aze DJ. Agira ahabwe agashimwe n'umuyobozi wa radio na televiziyo by'igihugu cy'u Burundi. Ukurikira ahabwa certificat ni Gina Ginera ku ndirimbo yiwe Taken. Taken ya Gina Ginera ari ngaha mama. Umuvyeyi mumukomera amashyi akibarukura. Amashyi menshi, DJ, twagiye. Nibagira hamwe agashimwe na nyakubahwa umuyobozi wa radiyo na televiziyo by'igihugu cyacu. MG Records. It's your baby girl Gina. None nabaye nk'abandi ubona kumva warambaye ikirezi ukaba wifuza iby'abandi. Was crying now. No time to waste no more. I got my Twagira dusabe tuje mu bajoro naho nagira sabe Jado Giti asanzwe arongoye ishirahamwe Twese Biraturaba aze kudufasha gutanga certificat y'umuririmbyi akurikira. Jado Giti aca atanga certificat ku ndirimbo Cutamba ya D1 yakoranye na Mico The Best. Twakira umushikiranganji wo kumenyesha amakuru ahejeje kutuvyagiramo, mumukomera amashyi menshi cyane. Akiri mushasha amabanga kandi asanzwe ari inararibonye mu mwuga wacu wo kumenyesha amakuru, turamwakiriye isana. Mbona buri kimwe, yeah. Secret z'abanse ndazimenya uri kundeba wewe nawe uriho. Ibyo nziza ibyo muhitamo byo ndari. Uwundi acahabwa certificat ni Melodica SD ku ndirimbo yiwe Gangster. DJ. Igize gangsta yo mu muji. Merci beaucoup, Jado Giti. Tugira duhamagare directeur wa Holy Travel aze atange certificat y'umuririmbyi akurikira. Ndashaka kwatira l'attention kugira mu papaje Richard Cedric yavuze ngo azoba ari Malabo, nanjye nzoba mpari kubera ujya mukomera amashi. Iyo agence wakoze cyane n'intore arashigika igihugu kenshi. Mbere yuko abandanya twagira dusabe Ngoga Patrick asanzwe arongoye Fondation Ngoga, asanzwe afasha ibimuga, abamugaye, ni umuntu abikora neza. Yariko ari gutegura CECAFA y'abamugaye muri East Africa, byabereye ngaha mu Burundi kubera we, mumukomera amashi menshi. DJ. It's a money of love. Ibuka kera nkiri muto nasoma inkuru z'urukundo mu bitabo gusa sinizera ko bibaho gushika umunsi mpuye nawe ndabigwamo ndabizi inkuru zo ni nyinshi batuvuga ko natwe. Directeur gérant wa Superbat Burundi ashike hano adufashe. Wa Victorious Team. Nibaze bose, nibaze bose, nibaze bose bose bose. Imisozi yose naho turabye twose naho ibiriyo byose duhera bigahere. Bariko baraza, mukomere amashyi menshi cyane abakozi b'Imana. Karibu cyane, Victorious Team. Naho nabereye naho nagendeye ibi bintu nimboneka rimwe ibi bintu ni igitangaza umugabo si urucumu umugabo yubaka abandi Superbat. Imyaka itari mike tubyifuza Superbat yaje gufasha rwose. DJ, DJ, DJ. Nabereye naho nagendeye ibi bintu nimboneka rimwe ibi bintu ni Ibi bintu ni igitangaza kabisa kabisa, perezida. urucumu umugabo Ubu rero yubaka. Yaje ngaho imbere kuko ibintu birakomeye cyane. Inge gato, perezida, inge gato. Inge ngaha, inge ngaha. Yannick. Bajya batatu babegere ngaha. Revera Kiriko. Okay, President dukura amatsinda. Abajinjibure. Ya rero mere kuwa gatatu. Imbere ko tubandanya, nari nzi ko nza guhamagara umwe, ariko reka mumundire twakire abashikiranganji babiri bateye iteka bino bikorwa: umushikiranganji w'ugwaruka, inkino n'imico kama, umushikiranganji wo kumenyesha amakuru. Mw'iteka ryabo musubire mubamera amashi menshi cyane. By'ukuri bino bintu biboneka rimwe. DJ bafashe kwakira amashi menshi cyane. Merci beaucoup. Karibu hano imbere udufashe gutanga ubushimwe. Banyakubahwa abashikiranganji, turabashimira cyane bimwe by'iva mutima. Kino gisata cy'ubumengo cyari cyaribagiwe, ariko uno munsi biduhaye umwizero, uno munsi bitweretse yuko tudatanga twirorera, uno munsi bano baririmbyi barabona yuko bashigikiwe. Karibu cyane banyakubahwa bashikiranganji, kugira ngo kino gikorwa tugikore turi kumwe. Bino bintu abari muri kino gisata barazi imyaka twari tumaze twifuza yuko kibamo ugushigikirwa bishitse nk'uku, none uno munsi byashitse. Mumfashe tubakomere amashi, hanyuma cemereze ijambo Perezida adutata abatature bano bantu ko ari batatu. Reka rero mu kubatatura duhere kuwa gatatu. Murazi ko twahereye ku w'icumi tumanuka, ubu tugeze kuwa gatatu dutera tugana umwe wa mbere aza guca atahukana ijya modoka y'umutonore hajya. Rero uwa gatatu muri bano batatu ngaha, uwa gatatu ego, uwa gatatu muri bano ego, uwa gatatu ego, uwa gatatu muri bano bari imbere yanje, uwa gatatu ni indirimbo ni wewe ya Yannick Ata, yitwa Yannick Yuta, asanzwe avuka mu ntara ya Karusi, akaba aririmba mu ishengero rya Holy Center hano mu gisagara cya Bujumbura, ishengero rirongowe na Apotre Jean Paul Manirakiza, akaba ahawe agashimwe k'ibahasha certificat, ariko kandi akaza kuronka n'ibahasha imeze neza cyane. Ari nacyo gituma dushimira Superbat, kuko yarabonye ati nibogenda uko mukanya nawe nyene bacamwereza akabasha kameze neza. Dushimira n'umuvyeyi wiwe w'imwemu Apotre Jean Paul Manirakiza yashitse hano yishikiye kugira ngo ashobore kumushigikira. Wabemerera ko bafata nawe n'ukuboko kwawe. Yitwa Yannick Yuta, yitwa Yannick Yuta, nabonye ikiganza cyawe kindakorera. Kimeshi cyane ari mu kibanza cya gatatu atahanye imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi. Yannick Yuta cawegera ngaho na nyakubahwa acamushikiriza. Yannick ufata, merci beaucoup. Imiliyoni 2 z'amafaranga y'amarundi nizo Yannick Yuta, avuka hariya mu ntara ya Karusi, asengera mu ishengero Holy Center y'i Bujumbura, atahukanye, akaba asanzwe arongoye korale yitwa tuvuge uwa mbere. Murabishigikiye ga Perezida? Yego. Arumvise igisabo cyanyu. Reka tubwire ko gusa tuvuga uwa mbere, hanyuma muga agashimwe bose bararonka nta kibazo, sivyo? Bose bararonka nta kibazo. Tubanze tubaruhure mu mutwe canke tugire DJ twagiye kwanza karimbo ka Superbat, mwanze mukumve. Twagiye DJ MC Selector ni bari hariya mu buhinga bw'ivyo. Wa mbere muri bano babiri bahagaze imbere yacu, abimfunguzo ni mubanze mu gihugu inyuma gato. Wa mbere rero afise amanota 80.15%. Mbega yemwe none ninde muri bano babiri? Yo bari bandega yemwe. Wa kabiri afise amanota 58.11%. Amashyi menshi cyane naho mutaramenya uwo ari we. Wa mbere rero muri bano babiri bahagaze ngaho imbere yanje, abanyene mbona wa mbere aha wa mbere rero ni umuririmbyi Kiriku Akili. Twagiye DJ MC, twagiye tugira gutya DJ MC Selector, twagiye tugira gutya twese DJ MC. Aha ni hehe? Twagiye tugira gutya peti tumufashe kumwakirana impundu nyinshi. Abonye yuko abantu bose bari muri tribune bahagurutse kugira ngo dushobore kumushimira. Aha twagiye turaririmbana, sivyo? DJ. Okay, ibintu ni okay. Aba ex basaze bashaka bagaruke. Ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubw'Imana ndacyahagaze. Twese salamu alaikum. DJ. Salamu alaikum kubifuza yuko jewe nsubira inyuma. Salamu alaikum kubavuze yuko jewe Imana ibahezagire cyane. Merci beaucoup Kiriku. Nagenda basaba rero musubire mumwongere amashyi menshi. DJ MC shiramo akarimbo ka Superbat, s'il te plaît. Umushikiranganji w'ugwaruka inkino n'imico kama aca amushikiriza rwa rufunguruzo bari bamaze imizabango ya modoka ya Kiriku, none yabaye mukabura ikigogo. DJ MC Selector twagiye shiramo Superbat. Mumukomere amashyi s'il vous plaît. Biraryoshe cyane. Uno mwana asanzwe avuka ariya mu ntara ya Ngozi, uno munsi n'umunezero. Ese icyonyereka ingene bariko baragira amakomantere kuri Facebook, agira aronye akabasha kameze neza, baza kumuha akabasha kifashe neza. Sinzi yuko akiwe kari hafi, akiwe sinzi ko kari hafi. Uwa kabiri sawa. Hanyuma perezida wa kabiri ngira ngo ni wawe nyene acaba inde. Nagira mbanze ngaruke kuri uyu abaye wa mbere. Indirimbo yiwe naho mwavuye kugira ntimwari mwayumvise. Indirimbo yiwe yitwa Ahanihe. Ahanihe yarose amanota 80.5%. Ahanihe. None ahanihe. Uwa kabiri n'uyu rero bari kumwe yitwa Alvera Muhimbare. Indirimbo yiwe Indirimbo yiwe ikaba yitwa Kurutare, ikaba yaronse amajwi 58 n'agace kamwe n'ak'icumi kamwe kw'ijana. DJ rero yitwa Alvero Muhimbare, avuka hariya mu ntara ya Ruyigi. Bagira bamuhe akabasha kameze neza, akabasha k'imiliyoni 3.